I naupang lai ah chun Setan hi a la kikoi sâng ma ma zing a, mithi chau kaitho theilo, a dang bawl theilo neilo ti a la kihe sek in, Setan chu a la kilau ma ma zing hi. Tunung ah hinle mi tamtak in Setan hi thilbawl theina hau, bangkim he vek leh bangkim zosia hi thei in i ngai sek ua. Maleh, zia hi thudik lo ahi. Setan hin a hina gingcha ding ah ei doi ziak mai ahi zawi. A diktak ah chu Pathian in Setan hi thilbawl theina a hun limit tiang a siampiak ahi. Tuchung i video ah launa leh thagau puimang theitu mêlmapa Setan chungchâng gen di hi. Bible ah sakei baknei gilkial nêk di hawl sek gual in a gen a, thêmtu leh lepchia ti in a gen ahi. Setan hi thilbawl thei leh pil tak himaleh, Pathian in gamgi a pêl theilo ding a siampiak ziak in, thilbawl thei keilo a nei a. Zia thudik chu ei gingtute hin i hiatchian uh a poimaw a, ginna i dingdetna diu chau hilo in, Jesu'n ei â ding ah a hung zawpiaksa hita, a nungzui ah zia lampi chu i haw zel theina ding un a poimaw khop mai hi. Pathian in gamgi a siampiak ziak ah Setan bawl theilo pasagite chu ziate hi ahi. Pakhatna, Setan in i ngaituana leh i lungthim a he thei puai, ti hi ahi. Setan bawl theilo i gen masak pen diu chu ahileh, i ngaituana a hem, ahiloleh i lungthim a he thei puai, ti hi ahi. Setan hi thêmtu ahi. I thugen leh i toidan hoi tak in a entha sek a, i thinlung leh i ngaituana a he thei keilo ahi. A het thei um sun chu Pathian chau ahi. Lengte lekhabu pakhatna bung 8 châng 39 ah Solomon pauchapna chun ti hin a zik ahi: La chênna van ah ngaitha'n la ngaidam in, mitin a lungthim uh la het gual in dit in, mitin in a umdan tawh kiguan chiat in thuk in, nang bep in mihing lungthim la he ngal a, ti i mu ahi. Pathian chau hi i lungthim hetu leh i ngaituana he um sun ahi. Ziaziakchun, Pathian kiang ah i pauchapna leh ama tawh kipawlna chu thil ahi thei talua ahi. Pathian kiang ah i thinlung i lat hin, a vek a gen theilo maleh hinle, i ngaituanate, i launa, i duthusam leh i thiltupte hetlo neilo ahi ti he zing kawm ah, ama ah i kituklut di ahi. Setan chun zuau thu leh thepna mang in ei thunun a gaw sek in, direct tak ah i lungthim leh i ngaituana thunun theina vang a nei puai. Zia chu ahileh Setan beiletna di matchâk hoi tak kinei ahi ti he zing kawm ah, ngaituana doitel theina a kinei in, zia i doitelna chu mang in Pathian thutak chau ngaitua in, i thinlung leh ngaituanate Pathian thu ah i sukdim zing di ahi. Philippi mite kiang ah sawlchâk Paul lekhathot bung 4 châng 8 khan Paul tilkhona ti hin i mu. A tawp pen ah chun, suapite haw, a dik tapo, a za um tapo, a fel tapo, a thiangtho tapo, a doi um tapo, a kithang mêlpha tapo, thil pha zaw himhim, pâkchat ding him a um chun ziate chu ngaitua in. Setan hin i sunggil ngaituana a hiat keilo ziakin, phalna i piak lo ahi chun, i ngaituanate subuai thei dingin thilhitheina a nei kei pua. Ziaziak ah chun, thudik leh thiangtho chau ngaituana mang in, i thinlung hi Setan thepna pat i vengbit thei ahi. Panina, Setan hin malam hun hiat theina a nei puai. Mihingte gual ma bawk in thilsiam khat ahi tho ziakin, mihingte sâng ah thilhithei leh chungnung zaw himaleh, a hiatna chun tawpchin a nei ahi. A hiatna chun tawpchin a nei ahi. Pathian chau hi bangkim hetu ahi. Ama chun hun chiasa leh hun hung um zel ding zosia le a he vek ahi. Jawlnei Isai lekhabu bung 46, châng 9 leh châng 10na ah chun, Nidang lai thiltungte kha he zing un. Keima hi Pathian chu ka hi'n, kuama dang a um pua ngal a. Keima hi Pathian ka hi, keima tawhbang kuama dang a um puai. A til ah kipat in a tawp tiang ding ka tâklang ta'n, a hung tung nailote le tuan a tâng ah kipat khan ka la genlang ta'n. Ka thil guanggal chu guitung intin, ka lunggel chu hung tung ding ahi, ka la ti ta ngal a, ti i mu kit ahi. Pathian lemguat dan hi Setan in genlo a hem, mulawk theina a nei pua. Gingchâk thu a hem, guanggal mai chu ahi thei um sun chu ahi. I toi dan ah pat i thilbawl guatte a entha zing a, i malam hun vang hiattheina pakhat cha le a nei puai. Pathian in Setan kipat ah gamgi a siampiak hi a poimaw khop mai a. I ma hun a hiat theilo ziak in, Pathian in i ma hun di a gutlawksa chu a hung dodal hi ahi. Hung sukvai gei chu ahi thei um sun ahi. Pathian hung pui zel di dan leh i hinkhua thil hung tung ding hiat a neilo tina ahi chu. Zia thutak hin kinepna nasa tak hun pia in, i hinkhua Pathian thiltup leh guatte chu a bit ah, Setan suksiat leh hi danglam mai mai thei ahi puai. I ma hun di chu mêlma Setan khut ahilo in, Pathian bangkim hi thei khut chau ah um ahi. Pathumna, Setan hin Pathian ei hepina pat hin ei khen thei puai. Romte bung 8 chang 38 leh 39na ah khan, Paul in ti tak zet in ti hin a gen a, Kichian tak in ka he ahi, thina a hem, hinna a hem, vansawlchâkte a hem, lalna a hem, thil um lai a hem, a hung um ding a hem, thilhitheina a hem, sânna a hem, thukna a hem, thilsiam dang himhim inle i Lalpau Jesu Khrista a um Pathian hepina kipat chun ei khen zo pua'n a, ti i mu kit ahi. Pathian hepina nasat dan hi vak gel ti. Hepina thu lian leh hat tak, Pathian ei hepina pat hin Setan ngei inle ei khen zo lo ahi. Mêlmapa'n ei thêm in, ei hek in, thepna'n ei puilut sek maleh, Pathian in a chapa Jesu Khrista jal a hepina a la sim tak chu a suse theilo ahi. Zia hi tatna lopi tak chu ahi. Hun haksa leh lawsak hun ah le Pathian hepina hi a pangai zing a, suksiat thei ahi puai. Setan thiltup pen chu Pathian hepina ginglelsak ah, hukdam tâk lo leh a hepina dong tâk lo gual ah kigelna thinlung neisak hi ahi. Himaleh, mêlmapa ei beina chu bang gual tuk in nasa maleh, Pathian ei hepina chu a danglam thei diak puai. Zia hepina chu kumtuang a danglam theilo, Lalpa Jesu jal ah i chanvo ding ahi ngal a. Palina, Setan in hinna a siam thei puai. Johan bung 10 chang 10 ah chun, Jesu'n khawvel ah a hung ziak a gen a, gucha chu gu ding leh that ding leh suse ding lo ngal in a hung ngai pua'n; kei ka hileh chu mi tamtak in hinna a nei ua, tamtak a nei theina ding ua hung ka hi, ti zik i mu a. Setan hina chu susetu ahi. Buaina, thina leh siatna a tunsak sek a, maleh hinna ahileh vang a siam thei puai. Hinna umlona hinna a siam thei pua. Pathian bangkim siamtu chau hi hinna siamtu ahi. Thilsiam thu, Genesis bung 2 chang 7 thu hi vak sim hitiu. Lalpa Pathian in lei ah leivui in mihing a siam a, a nâk hawmte ah chun hinna hu a thalût a, mihing chu mihing a hung suak tai, ti i mu. Thilsiam chungchâng hi Setan in thepna gingchâk um tak mang a le ahi theilo ahi. Thil etla um tak ah pat tiam sek maleh a tawpna ah thina leh beidonna hun tuttu mai ahi. Pathian in hinna piak ei tiam hi ahileh vang, kumtuang ah hinna, Pathian thinlung sunggil ah pat luangdok, Setan in thepna mang a le a piak theilo chu ahi. Zia thutak chun i hinnau leh i kinepnau zosia chu Jesu Khrista chau ah a um ahi ti ei hiatsak thak zel ta hen. Hinna zosia siamtu chu Pa Pathian chau ahi. Pangana chun, Setan in cross thilhitheina a ngam puai. Kolosa bung 2 châng 15. Paul in Jesu'n a zawna chungchâng ti hin a zik hi: Thuneina leh thilhitheinate chu liptha'n, cross ah chun ziate chu zo in kilang tak in a etsak tai. Jesu chun cross a pua in, i gitlo man uh i thuak sik un a thuak a, sual thilhitheina leh thina chu ei zawpiak ahi. Pathian Chapa cross ah khetden ah a umna chu Setan in a gualzawna hi ta'n a ti maleh, kumtuang ah a guallelna ding ah a siam ahi ngal a. Jesu chun thim thuneina zosia zo in, a gâlthuam sut tha in a pholat piak ta ahi. Pathian ma ah chun bangmalo mai ahi. Kidona chu bang gual tuk in nasa maleh zawsa ahi tai ti ei hiatsak zingna'n, cross chu ei â dingin a ding zing ahi. Setan chu dawi tawk in a lungna thei a, ei thiam thei hi. Ahinla, cross ah Jesu Khrista ei zawna chu a sulamdang thei diak puai. Zia zawna hi nidang lai â di chau hilo in, kumtuang ah um zing ding Jesu Khrista gingtu zosiate â ding ahi. Pagukna, sual hi dingin Setan in ei naw thei puai. Setan hi zingsol phalvâk chapa ti le kiko sek, ei mihingte vak ngaituana ah chun mêlse ma ma ding, hithalo um tawp khawk di gual inle i gêl sek uh ahi. Ahinla ama hin a mêlhoina, a doi umnate mang in, chalâk tak in i mit ah i mu etlana, i bil ah hiat ngainopna, i lungthim ah i gêl sual thanopnate'n a hung thêm sek a, maleh ei dawitêlna panglo in sual a hung hisak thei diak puai. Jakob bung 1 châng 14 leh 15 ah chun, mi chu ama nopna a puimang leh hip ah a um phat leh, zia chun thep in a um sek ahi. Zia nopna chun no a hun pai in, gitlona a hing sek a, gitlona chu a hung pitin phat leh thina a tun sek hi, ti zik i mu ahi. Pasagina, Setan in a tawpna di thu a hei lamdang thei puai. Zia tak thu hi a poimaw khop mai a, hoi tak in a la ngaitha leu hin, Setan in a bawl theilo pasagite lak ah chun a tawpna di a hei danglam thei puai ti ahi. Thupuan bung 20 châng 10 ah i mu, amau thêmzotu Diabol chu sahang leh jawlnei lem a puilutnau mei leh kât ah kâng meidil ah chun a pailut tau a, zia tak ah chun kumtuang in gimthuak in um ta nau ti zik i mu ahi. Setan hin hun tam a nei ta puai ti a kihiat a, Pathian lemguatna chu bang gual tuk in dodal sek maleh, a tawpna di chu Pathian in vai a hawmpiaksa ahi tai ti ahi ahi. Jesu chu hung kit intin, a lalgam chu subukim ding ahi. Zia tak chuleh sualna, thina leh Setante'n mun chang talo di ahiu. Zia thutak hin hangsanna leh kinepna hung pe chiat ta hen. Zia khawvel ah hin nisin in sual i maitua sek un, himaleh, zawna chu ei Pathian gingtute â ahi ti i hiat zing uh hi a poimaw khop mai hi. Setan thilbawl theina chu gamgi nei a khâm piak ahi. A tawpna di le guat felsa ahi tai. Ei gingtute chu Jesu Khrista jal ah kumtuang ah vangam guat piaksa i hi ta ngal un. Zia thutak mang hin mêlmapa thilbawl theina chan leh Pathian thilhitheina tawp neilo chu he zing inla, launa hilo in, ginna in kalsuan inla, mêlmapa ma in jam mai kin, hat tak leh hangsan tak in um zel in, bangkim ah Jesu'n ei zawpiak ta ngal in, Pathian ei hepina vâk ah chun hangsan tak ah la chia theina di leh hangsan tak ah thithate la zaw theina dingin, Jesu Khrista thutak chu a la he zing in, hepna hi a hat a, i thanopna leh i utnate'n mêlma Setan in ei zawl sek ahi. Ahinla, eima dawitêlna lo in ama'n ei force thei pua. Mêlma Setan a pat kivenna dingin nisin hinkhua mat dan a pat pilvang ngai ma ma ahi. Zia thamuanna thu hi ei panpitu dingin vak ngaitha kit hitiu. Korinth thot khat bung 10 chang 13 ah Paul in ti hin a zik ahi: Mitin chung ah patepna vantâng tilo la chungmun patepna a tung kha puai. Pathian chu a ginum in, la zaw khêl uh chetna la chung un tunsak pua'n a, la thok zawna ding un chetna tawh kikual in taidawna lampi hun bawlpiak in a, ti i mu ahi. Pathian in Thagau Thiangtho mang in thepna lak ah pat i taidaw theina ding lampi ei siampiak a, Setan in sual bawl dingin ei thêm thei a, maleh eima doitêlna panglo in i taksa khat le a thunun theilo ahi. Ginna in kalsuan hitin uh, kinepna in malam zuan zel hitiu. Lalpa'n ei malsawm chiat ta hen. Amen.